Hi friends, hai no halam soko norok no aninta kok prok life history channel ang norok ni bukog sik re tap proma. Tini ni ani history khada lila no tuyoi. Tini ni history kisa faning na. Hamsak mao chela eba buroi. Nai thokbo nangyata hayada. Bekasi kaham nanggo. Nai thokno no gei hamsak nai rok. Kolok ma omoni bo ungya. Bekha ruwei shoi hamjaknai rok gobangma umoni bagoi ungo angle tangai bo dalila no mangsi khatangai tongkha bele kopal tamu bong khasani ani obukha dalila no mang muitumani tongkha buyano chesapano hon tongbai thung kokhe ang dalila no sinanggo bisikodukma omoni bagoi o ani bukha thamo dalila no se hamsagai tongkhana bele buini kugo khanamani hamsakma borok no khe muitobo manphung imang bo nukphung nugya bo tongai maya phung bukhawo samoini no khatangma bo phaipung umayo joto se nangai tongbai sibile okok rok dalila angle salchapano dalila ni video album ketal yakheba short film rok nugya hingke ani bukha chi sorang ya ngai phayo au angba hamsakmano ngai tongkha bilesa dalila siano ha hamjakno ha hamjakya ketal actress rok bai si film khai tongma ba bole anoba nada nangjakno sido miyani imango bo phayoi angbai kok sateroi moneiteroi tongphayo dalila khatangya bo ani salcha din kerei dalila no oborong nong khana kubu ani bukhani hamsakma ani imangni dalila ani dalila bufuru jani muk thango malai no o ani imangni chela dalila haike norok khana tokjak khana hne ang kha khlayo dalila no tuye kisasa funny and history slamani bagai norok khana tokjak tongka angke o video no please like khlai di te ketal phai tongkha ingka ni channel o subscribe khlaina bo tapok di haike tini ni bagai amsak no chatono no special happy day